Khante jola ba hawa bo rekela rona ha e ka jwale se bofofa sebakeng je. Wena ka mogoleng ka teng bofofa sebakeng a o etsala bua Wena ha o bona mathusi jelo bo tloela mona motho e moholo inwelle jwala bana bana kgammana ke re le bona ba tlile boithabiso mo ka bala tsa boithabiso nana jwale ke eng bothata mme wa ka empa ka nnete o so ntshepise e le ngwe ena ke utlwe ka reng ke o ka dipokothong tsa ka Mokgotsi ko re tsamaye re ba siemana ntate wa Afrika na ha bana ba ben tena na manyanya jabe hele a tsama ho hang ha ona mo le batla o lo popa mo lebe ha le qeta le tsamaya ka the hela bana sa fihla tshwana sa ne sa taung manna ho she tlo bu ye fela ha ke tsebe bona ebe keng ena yo etsang go mo mpitsetse le kunutu ka nnete ona nang ka tlo ha thebe kwa ka disa masawana mo ka nnete ha ke tsebe ke maketse le nna hore nna ebe ska ba maka thata ke bofeng itle ke tena ke tla mona e le go bane wena o hloka thuso ya ka nna ke sa le ke thuso ya o tla be wa ntebe go be ke tlile mo nthuse nthuse ke mametse jole ke batla go botsa o ikemiseditseng hantle ka bophelo hela bophelo bo nkimetse a tseba e sale ke tloa kwana merafong kwana e rile ke re ke tshwara ka nqena ke re ke tshwara ka nqe go ha o bontshe o tshwara ka nqe fa dula go thola jole mehle ka le tanki re rekelwa ke metswalle ke metswalle yona ha o menyene ba be bana le lethonyana le ba fitlang bana ka nete tanki o tile o shebile bana ba ke thaka tsa tisalo gona na tisalo santsana mo hopola je ke ntse ke mo hopola ha o bontshe holo fela jwale ha ke na letho dipokotho di maso ko tlola ntho na ho hleya o bontse go pokotho di maso bana bona ka fela bona o dula o thonne fela kwa lena o ta o efela ke tla etsa bang hobane jwale ha ke sebetse jwale ke yona ntho le dijo ha ke sa ja lo ha ke tsoa mona se ke tla hona mona di ba re mona ile hona mo ke bona hore ke thuse ya hona teng ha ona ntho e ke tla etsa bona ha re tse tjena nna ke bona ka ona lo lebala go o ntso tsofala bona te ditsena di putswa jwa kana kwane o na le bana ba banana fela o na le mogamane ha thebe e le ha o mo tsotelle o lebeletse hore le falela ha o le tla le jwa ke ha se le hore ha ke mo tsotelle ha ke na mogwa hore na ke kena jwa mmono gobane jwale ha ke na letho ke tla etsa jwang gore ke ka ke ile mona mo ke teng ha ke tsebe hore na ke etsa jwang ke a utlwa empa ha o mpona ke le mo ga tsame ha o mpona ke le mona ehlile ke itwetla o polaka ha ke batle go jwele ebe diselo ke ane mane ebe dumong tsa ithetsa ke mogaisi wa fa ke tswantla go hawa ke jwele nna o tloga ke wetse thophelong ha o mpona ke le tje ke tlile ka di products mona tso thweng ke tsa la skin care products ho di tissue oil ke tse tshwaga go nyeo go di rolone mona wa itholona wa bona jwele mona ke tie ena e tla o thusa wa bona yo thwe ke a letlalo tshepe o tla detoxa ka tena ya turmeric tlalo lena la ka le hore le tlosa di tshuba ba hape mona ke nyeo ke bodi batha ke go bona jwale ena itlile ke yone mona twa tsana gore ha di khofole di go fela di hlatso di gore o be motla ke jwale ke batla go wena ka ke ntse tšhelete ka go qetela ke batla go wena o bona go hlokomela mogao jwale o lo rekisa ntho tsena a ke o etse tšhelete gobane ha ba di tloa ka 90 malodi fela yodimo o tla etsa tšhelete ebe tšhelete eo o lo e fa mmatesalo a tseba o bona gore o ntate a ikemiseditseng e leng goreng o ka hlokomela mogeno wa mona teng ke a bona gore o nhulela magolong a matala ke a o polaka monato wa tsona ko gore di tlosa ditshubaba di tlosa menyama di tlosa le ntho tsena tse tuatuo tsena tse ntho tse ke batla gore tsatsi lena ha le dikela ke be ke bona ho na le ntho e ke e tshwereng e hlile ke tloya ke tsebe hore ngwaneno wa ka eno a tsebe hore a tsebe tatae a fumana le sokola nnete ha ke go jwalo e tswele di gaitse di tsena tsa hae mona di hlile di a hloka hore ebe a di tsone la buti a bona hape o tsa ngwaneno o kgathatswa ke bokulo mane ene ke nana ntho tse ke ntho tsa badimo o bane o hloka le sekola ke mase ha etsetswa maseko hantle ha etswa maseko hantle o nketile ho lokile ke tloela ntho tsena tsa ho tsena hlere serious mo ho lokile ha